Kēia nā palaka. Nā palaka um, nā waihoʻoluʻu like ʻole. E waiho ana wau kekahi mau, kekahi pūʻulu, kekahi puʻu um, palaka ma, ma ka ʻākaukau. Kēia manawa, makemake wau iā ʻoe e kuhi i kou manaʻo, ʻehia mau palaka paha kēia? Hiki ʻo ke helu? ʻAʻole hiki ke helu, pono e kuhi wale nō. Noʻonoʻo, just noʻonoʻo, a he aha ka nui? ʻEhia ka nui? ʻAne kēia. Kilo. E, mākaukau. Kuhi wale. ʻAʻole pono e punalele loa. Ka mea nui, kuhi ʻoe, kou manaʻo. 30 kūmālima. 30 kūmālima, maikaʻi kēlā manaʻo. A ʻehia mau pūʻulu ʻumi hiki ai ke hānai me kēlā helu? 30 kūmālima, Yeah, ʻehia. ʻekolu. ʻEkolu pūʻulu ʻumi, maikaʻi. Hana ʻoe i nā pūʻulu ʻumi kēia manawa. Leo nui. Kahi lua kolu hā lima ʻono hiku walu ʻeiwa ʻumi. Kahi lua kolu hā lima ʻono hiku walu ʻeiwa ʻumi. Kahi lua kolu hā lima ʻono hiku walu ʻeiwa ʻumi. Kahi lua kolu hā lima ʻono hiku walu ʻeiwa ʻumi. Kahi lua kolu hā lima ʻono hiku walu ʻeiwa ʻumi. Kahi lua kolu hā lima ʻono hiku walu ʻeiwa ʻumi. ʻEhia mau pūʻulu ʻumi i loaʻa iā ʻoe? ʻEono. ʻEono. ʻEhia um, ke koena? ʻEhā. ʻEhā. Maikaʻi. So, he aha ka helu? 60 kūmā, no, yeah, 60 kūmāhā. Maikaʻi. Inā hāʻawi wau iā ʻoe he ʻumi hou, he aha ka helu? 70 kūmāhā. Inā hāʻawi wau iā ʻoe 20 hou, Mai kēia helu, ʻehia i loaʻa? 80 kūmāhā. 80 kūmāhā, maikaʻi. Inā lawe wau ʻumi mai kēia helu, ʻehia loaʻa iā ʻoe? 50 kūmāhā. Inā lawe wau 20, ʻehia i loaʻa iā ʻoe? 40 kūmāhā. Maikaʻi loa, maikaʻi loa. E, e hana hou kākou me kekahi pūʻulu hou. I ko ke mau mea hou aʻe. Kou manaʻo, ʻehia kēlā? ʻEhia ka nui o kēia pūʻulu? 80 kūmālima. 80 kūmālima. Maikaʻi. ʻEhia mau pūʻulu ʻumi hiki ai ke hana me kēlā? ʻEwalu. ʻEwalu pūʻulu ʻumi. E hana ʻoe i nā pūʻulu ʻumi. Kahi lua kolu hā lima ʻono hiku walu ʻeiwa ʻumi. Kahi lua kolu hā lima ʻono hiku walu ʻeiwa ʻumi. Hoʻokaʻawale maikaʻi i ke ʻike i nā pūʻulu. Kahi lua kolu hā lima ʻono hiku walu ʻeiwa. He ʻumi kēia? Huh? He ʻumi kēnā? Kahi lua kolu hā lima ʻono hiku walu ʻeiwa ʻumi. Oh. So ʻehia mau pūʻulu ʻumi i loaʻa iā ʻoe? Kahi lua kolu hā lima ʻono hiku walu ʻeiwa ʻumi kahi lua. ʻEkahi haneli 20. So 12 mau pūʻulu ʻumi. Oh, so ʻehia ka nui o kēia, ʻehia ke koena mai nā pūʻulu ʻumi? ʻEkahi. Hoʻokahi. Hoʻokahi. No laila, he aha ka huina nui o kēia mau mea a pau? Hoʻokahi haneli 20 kūmākahi. Ho! Nu, nui kēnā, ʻeā? ʻAe! Ho, ua koho ʻoe 50 wale nō, akā. ʻAʻole, 80 Ua koho ʻoe 80. Oh, maikaʻi. ʻAno kokoke. Oh, maikaʻi loa, maikaʻi loa. Kona lawa kēlā. I koʻu manaʻo, ʻehia mau hapahā kēia, i kou manaʻo? ʻEhia mau hapahā? ʻAʻole. Kuhi wale ʻoe. A 20 kūmākolu. Hiki nō, 20 kūmākolu. A ʻehia mau pūʻulu ʻumi hiki ai ke hana me kēlā? ʻElua. ʻElua. E hana ʻoe. Kahi lua kolu hā lima ʻono hiku walu ʻeiwa ʻumi. ʻEhia mau pūʻulu ʻumi ua. ʻElua. ʻEhia ke, um, ʻehia koe? ʻEwalu. ʻEhia mau hapahā i loaʻa? 28. Inā hāʻawi wau iā ʻoe ʻumi hou. ʻEi, ʻaʻole. ʻUmi hapahā hou, ʻehia loaʻa iā ʻoe? Hapahā. Inā hāʻawi wau ʻumi hapahā hou, ʻehia mau hapahā loaʻa ana iā ʻoe? 38. Maikaʻi. Inā lawe wau ʻumi hapahā, ʻehia loaʻa ana? Loaʻa ana iaʻu 18. Mau hapahā, maikaʻi. ʻAe. Pehea inā hāʻawi wau iā ʻoe 20 hapahā hou aʻo, hou aʻe, ʻehia loaʻa ana iā ʻoe? 48. 48, maikaʻi. Pehea inā lawe wau 20 mai kēia helu, ʻehia loaʻa ana iā ʻoe? ʻEwalu. ʻEwalu, maikaʻi loa.